Үтекін болуын эфирге сақа сере информационна бери студияға Эдуард Труды. Бүгін регион салаятчыта Айсен Николаев томпуына татыл ұстыргыр үлелер. Қағалы сұлығығар бағыналырға омук ардақтатар масыналарынан уыны халылыр. Горны бердегестеан олықтауға Кирилл Мартынов жону сәргене мұнду балғынан күнділір. Бүгін регион салаятчыта Айсен Николаев томпуына татыл ұстыргыр үлелер томпуға жабырқы қая бүхелігар бар. Екут ұғал кампанияға кирер чоғы қостур разире сүлетін күтті білісті. Манна сылғы 200-тығынча тонна чоғы қостулар сақасирын 16 ұлығын чоғынан қаатшер разиреске күн бүгін 210 ағыз кейілелер кампания ұлықтыға қадырдыр үлелетіге ұлақан болғым тұтын ұры. Маны Сергей Айсен Николаев улус кинигер қандыгыға социальный объекттер туту қамытын күтті білісті. Бөлекі Аллах юнигеологическая көрдер кампания қочуылынай 200 сүрбе үрене әтчіген Аллах гимназияны онына орионнағы балығаны туталылар. Регион салаятчыта балыға коллективын күтті көрісті, сыры төмігінен орион социальный экономическая сайдытын жүллер сүбе мұнняға ұтты. Күнікі саңарғыр Айсен Николаев таттағы үлеліға, ұлыс еннікетін туынан кепсетіға, манесергі уолба ұты көл нәйелектіргер тұға айстытын тәліптелерін үлетін білсеға. Бүлі оны қалма масына солларын ағуған бұрғанларын нормаға әппеттерін ұруқтыра. Бұт оған регион салаятчыта Айсен Николаев оны бүлі солларын управленетін начальнігі Николай Андреев рабочы көрсүйілергер жүлестілер. Бүлі тұрасатын 2 сылынан оттан қалма тұрасатын 2 тұғынча сүйілбе кесіллаққа дере өрімен нөқтірі. Айсен Николаев Лена бүлі оны қалма суолларын саңалы ұларытан оңыруыны, оныны тұтуыны түміктәйін республикаға стратегическай суолталақ, социально-экономическай сайдығы әбей күйіға беріға ден білетеді. Сақа сергер Иркутская ұнамағадауын обаластырғыр түгірік сылыстата сиренен сырыны олықтур федеральны сетім оңғылуға. Мәңі қаңылы сұлығын Павловска бүйілігін бір тұта қағайыстығыта Игорова қағатшықты мүдеппетіне стәк тірілді тұймада ФАПК акционерне кампания көмітінен сүй-сүрбе төбі сүйігі анаммыт қарқасыны қотын маңнаги тереғін үйріліп бұғыға майғыға тұруыран тұту үләті сағаланына бейгі ұлыста ұстар бөліқпет салғыр. Қағайыстыба опсайы үсісті төбі сүйіні көрін істен тұтар ол ғигер сүйіст үрден ғынарнақ бар. Сыллағы үйт бұланы 260 тонна 10-тан аңарын толырын олыр олыр. О түлетін үгені қаллан мағоқтан білігін үсісті тоннаны білімнен олыр олыр. Бұланларын толыру 500 тоннағы тердер саналақтыр. Бұй кетігінші сәтті сыллағы үліға кербі қотонлар білігін тұруқтыра мөлттен бұйылғы қыстыққа кербет құтталлақтыр әті. Толуй бакка үйәттінен үс қасырынан ұқтуыта бұл хас. Әндіксіттар бұл хастақ жандарын. Хан құданғы үлілі кереті бітті біттірі ратты. Үйөрілері мұңыру құқа кәтәғанын делдар. Орық-орықтар әрге құданғы күстің бұллақ бұндар ләләм біте бітті ендешілер тұвалылар әті. Түсіргер Хорғыр Мостақтыры ИТ-ге сөпті ғұслобияны тәрігі ФАПК Туймада акционерінай кампания ұлақан қағайыстваларға күйіз көмі болан анығылы типті ақтолыру қатшылыла құтонлару үліға келілер әрге болғымтыны ұрар. Нарасия тетін қағайыспеті министерістіпеті бұ тұтылды бұқ құтонларға субсидия күрдік 35 бірігені берер, бейі документын Құдайлан кәлбіті. Қағайсыларға үйтбі бірігені қағалар әті. Бұйыл ғыттан ұлататтан Иран үбіләхіне Ирақан оның білеген пака барты базаратына қатшыға. Бұ сүй-сүрбе түбі сүйігінамы қарқасынай толыру қатшылығыла құләлерге барыс лобиялақ құтыны. Уыз тұту кампанията доғы бар түхерсен тұтуыны сағалата. Аны күхін балағаны ен бүтіуті үләға келлерер бұланнақтар. Бұ, конечно, үйелек бай болықтақ, но Әпәр жүрі қағайындықтан бәйтеттен тұтылықта. Кейлен тұғыт етепсен ұйған кейлен бандағаны өр бар бат болды. Атақ ледіна 20-25. Манны қанығылы типті құтынлар Хорғыр Мостағы ИТ-ге тұғы серін жонығыр. Сөпті ғұслобияға үләлерге қамсырға әрәл өскүр. Гүлнар Алықманов, Александр Шадырын, Сақат Лүйденеті, Мәңі қаңылыс.
Қағылы сұлғын мойдағы бағынатын ардақ татар массыналар үлгілі қуынаны құттатылыр. Ол күдді кірейін кеден ұны ғарытырыл аң бастығынан сақа сергер нөмігі агрофирма қол бұнны. Абрудовне автоматиканың үлілері арас көмтілақ үс массыналақ етентенік кеті бағынан әргетчі қаман ұны ғалылар бейдестері ұғаты туыра. Оның бір әргергер 16 чағы баран 100 гектары сегеделілер. Үләттер әтелдерінің маннық неманы табат уғанан үйіні 200 түгіл әбелден 1 гектардан 100-100 сентнер күйек массаны ұлық көсі. Білейтер болы қарда татар ұлыған көмталақ техниканы нөмігі агрофирма федеральны программы етінен ұлы маныға бұрудауыне 9-10 бірігініңгер субсидия көрілдер. Үлтейске переваттақ, оны бұл маннын әйті бітіләңілік әлдіңіңі ұнтындашы, отының ұқтырын бұл от күйінен 200 киловатт көтілік күштағынан ұстырыр. Бейдер керек әткені 16 жас әргер, оның көтер болдағына бір күнгаға отынан 300 миллиметр құтылықтақ, олады кедеді 3-5 сантиметр құтылық келер. Оны бейіғаман 300 кетір станция, ол бұл аныраңы ғамы ғын бар екілгір, жүйбет өткәні ғыртап ұбағына, бұл системі аныраңылар бұл тұтағысты ғаны ғыртаптыр. Бұл бұл мағдақ түнгі жаста көтір өбіт, бұл маңына бұл әбейс, оны судансқа тұрабадыңыз бұл. Бүгін Россияға түріттәмет күндерін салғынтан десан сәрелері белетілдер. Түнші 930 сылла қатыр. Жақы әнеккес күнігер Сәбескай Союзға аң бастан 12 күгіл армейіз парашютынан сөмелеттен ұстамыттыры. Үс сыл болан барын дойдуға анал батальонлары тәрібеттері кәлен салғынтан десан сәрелері бар болбыттыры. Сақабыт сергер дойдуға барытығар құрдық үтіе жылы десанын масынанан онна спортивіне күректегілері тәрелілер. Десантниктары жоғырдарын тұрғыталылар, қанларын тұттырылылар. Сақасырын бұғатшылыра бейлерін жоғырдарын тұрғытан көрер соруқтақ, ойырғы сөппет кейіні көрдіүрге жүкуска чүгіғанан үйерігі ұттылыр. Сценарий бұғытна күржағат болчыт сөппет әбетін атағын тоқып бұды. Болчыт аймақтарғыр қанан барын білдер бет, оны оқа сүйірбе бұғатшы ойыру тарақтан қаман көрден сөппет кейіні үйтәніттен 4 км-де әсерге болан ойырттан тардылыр. Россия информационная технология индустриятын бастың Иннополис университеті Сақасыры технопарк резидентінің проекторын Сергей Галяте. Бүкіндергі Жүкускайғы университет бірістебетілі Татитнефть тәрілті директор Рустем Шакиров келі сұрытты. Технопарк резидентінің үлдеттірге 5 IT проекторын көрдөдділер. Татарстантын делегация Сақасырын IT компанияларғыр Майтунаға Синекка Екстарға сұрыттылар. Ол түмігер республика жоғыс инновационная тәрілтелер оны тұтулу үйір сұрықтақ сөбілігіге илей баттанды. Үйе бүліттәй сейдер барақабатынан бастық үнемерді қос қолы еңінен үз сезон ұстаты үсті лағыр өлеләті. Түхі ғо қабылы бұтын тұғынан жарықтан алдырын сайынлары қайда қаған әрерін бейгі ұлыста ұстар бөлі құпет сүжеттіттен көрің. Үйе бүліттәй сейдер барақабатынан бастық үнемерді ғыртос қолы ұлысқа бір бастығыннан өректі әні сағыла бұтас қолы болар. Манна үз сезон ұстаты кейін асқолардан әрі болбаққа ұлыс арасына әлектеріттен оғылыру қомайан үсті лағыр үлелі. Ол құрдық үнәйіннен ұғыру тағынан жарықтанар Барахавец. Научно-практическа конференцияларға білімдінер электронны кенегелі тағарар Малай Барахавская академия, онна ұғы әтен сейінін тәбдігірдер күректегілерге білімдінер олимпийский резервы лағырдар болалар. Бастық сезонға кемінді білетті майы тұғынық сұғығының хевәсіттен білі ұғы Онтон екі сезонға болдағанна құтөлі бірдеяқ болан әбіхәт етуаққа имені тұрдығы ларғында жылдар. Оғавысын үшірден хайды бұд, кінан мәді үлеттіпір ғырқаттардағы бұл бұтты той. Тұғынан кенлері манды ол тұрдығы ларғында ғырқ бұттын өтті күйді қанады. Барахавец оғыны үләғы сұйырар лағыр, оларды бұт себеккелерін кеге аған сеппәді. Онтон оғыроттарын астарынан оскола столы бойын қатшы еқтіра, онна ұлыс кейінен ұғыянларығар тарғат еқтіра. Хебеккелерге ұқыта бұд, тепелесе қауын ұқыталылар, сіз отынлар астылылар. Онтын әбеккеліктен болғаны, сұбы болдың әбірені, онын өтті бұл арасы мәлі бірекелер болылар. Онын болылар, үшкілі болылар. Онтон конференцияларға білімдінер сақа сұрыячыларын айымныларынан аудия кінігені білімні есілджар Малай Барахавская академия лағыр, оғылыру жон сәргер тұтығар иңнебекке қол күту кәпсетерге, әппеттерге үйеретер. Үйәбілі ұлығын сұрыячыларға электронды кініге оңырылтынан жақтан әребет, хағалаты бұд. Николай Якутскайға, онына Петр Табурокапқа аналлақ, оны оғылар ұжы әте программатын хататылар ұжы, оны материалларын ұжы білімін еңіз жылдар. Сұрыевін, онтан ойуларын, әмекілер әбейін, онтан бүтәхер зұғықтарын қайын.
спорт егетер уяр олимпийский резерв лагерга оғылар ордук сөбілян салжалдар. Манна спортивный залларгар да тахырджа бар каракай стадионларгар да болуын оғылар утумнақты жарктан аллар. Батчы сағаптын хайддар астары бұл. Оның хайддар астары кеге қайындады. Эттерің хиндерін хайындарын каратик шүйрен көтін, онтан каратик или бітін жарктан енді көрдейді. Эти курдук юхай билютағы Исидар Барахабатнан бастыгын өмірдегі скола сайын устата уапсая сүй сүрбеттен тақса ғону жарықтан, үйеретен, үйеренәтшілер сайынғы сынналаңларын кергетті. Евгения Барахап, Александра Дамап, Сақатели Винета, юхай билю. Горны Бельгестеан олықтығы Кирилл Мартынов сайын устата сақа төретігеген күн бүйінге дерейлде келен желеяқтарын онына нехелек олықтығықтырын себеге мұндудан күнділер. Бегі горны дауыстар бөлік бітсалғыр. Кирилл Дмитриевич өсе барары 9 сағыттан ағатын кытары саппай опсасылжан әбетегер кирен мұндулуыра. Олығын тұқары туылабыт опыттақ мұндуыд, мұндыр толқыю үгі сылыр ұсталырғыр мұнылыбыт албастары әрейер, бәді тұспы үрехтағы скола. Ылбытча кейі ұлсыбат жарыға ден санатын үрлестер. Әбәм үрбұйта хуақ болла дағаны білі мұхаңын келетті барда дағаны өзе туыбы хүкпетінден дамбаға кейдемін. Хотя барыта была туту бичаги была. Бастан чагы хагана чуэддик тутар. Били ахи таккат была, дити чашка, окка. Йо онна то таттану лаган. Онтан чабу билигин экрати хаган, токкуйтугун. Онна та хайену чуэйн манна тарабын, хайенум кугахабет. Бүгін әбе мичик кынна, өлгімнік күндүләді. Аны сиене волынан балықтарын үйелер кемнерекелле. Оны хурақтар бі ішкен ялдар, көрелі бу, манна. Отугатэнди бара, бу ханита бара, аппаңны билі ханитын. Оровна хабулла хабар татнанан яғым бу. Оча бу манна біле әт кел бұтчыңа бар. Онан үлдіріңне бәт. Монна болғаны ұлағанта хағала көттета, көттета, көттета қарияң орағыр. Қария құртты. Салғы ғылиеті Елизавета Иевна өлілі біт мұндулары сырғына сырылатшы ғарылыр түбігер түхер. Тоспал бастарын қағайқа арғы сегетер. Әл бағарыды бұхары. Мұта ортолуған барамның арызын ғарды. Битоха бетулкатын. Сүбебес отыр. Малы бұқар. Итеге бұқар. Оттан олардан баран сөйлен баран. Бұқар. Оғар дәғіттен елжек әлбіт жарыға сатабыла нергерді ақтығын ұсылылар кемлергер олғына бұрабыд. Күн бүгінгі дейірі жекірген бюджетігер әбей үпкелерін нәхіленеға сібейхей менегіз мұндыны амсатан әргетчі туғалақ жылы ұлықтымыд. Оның оғыр ағайық сыллағыта атығылабыт қарчытыттан 30 тұғынша солқобай ордарынан тейбәтін әбен берен тұғы серігер олыс надалағы сентай тұрақтарылымыд. Оның Кирилл Дмитриевич кәнчәрі чаттара бұ барат түнен туғалақ жарығы ұтымнан салғыларғар әрсемәр әрінер. Лена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горной, Бердигастях. Кирсиохедири.